Salm number 150. Hmaisa in siarnak ka nei hmaisa ta ding. Jehovah thangṭhat uh, a hmun thianghlim ah Pathian thangṭhat uh, a tlolak nasa tak ah amah thangṭhat uh, a thilti nasa tak pawl ruangah amah thangṭhat uh, a nasatnak hleice zulh in amah thangṭhat uh, tuupa ki phawt awn thawn amah thangṭhat uh, cawngcing le ṭingṭang thawn amah thangṭhat uh, khuangte le lam in amah thangṭhat uh, hri nei tummi pawl le phirivau thawn amah thangṭhat uh, darsumsel awn thawn amah thangṭhat uh, darsumsel khawng phah in amah thangṭhat uh, thaw nei hmuahhmuah in Jehovah thangṭhat hai seh, Jehovah thangṭhat uh. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate tlunah thluasuah um hram seh. Himi hi Mirang ahcun tawi famkim zetin a ngan hi zatzat tla hin a um lo i tawi takte a si i, "Praise the Lord," tiin a thok i, "Praise the Lord," tiin a tawpmi a si i, cule anmah ṭong tla cun, "Hallelujah," kan ti ṭheumi kha, khami hi ciah hi si i, "Hallelujah," tiin a thok i, "Hallelujah," tiin a cemmi si i, a lai ah "Hallelujah," vei 11 a zet tikah cun a zaten "Hallelujah" ti hi vei 13 umnak Bible bungcang ropi tak a si. A hmaisa in thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa, na thu cu nangmah in na cawisang ringring i, nangmah in na thluasuah ringring tuni khalah hin, cumi cu beisei in le cumi hmun ah cun in zumnak ret in, na thu cu nangmah in ṭuanvo la awla, keimah simtu siseh, a theitu zate hnenah thluasuah run cangter hram aw. Jesuh Khrih hming in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Hallelujah ti hi international ṭong, universal ṭong tla kan ti ding i zozo khal i theimi a si i, tampi hrilhfiah ṭul ding ka zum lo. Amah lawngte kan hmannak lawngte cu a dang zet i, a thil hi hman thiam lo ahcun in turah a cang ṭheu, hmang thiam lawngte ahcun malsawm a cang i, cuvek thotho in hi Hallelujah khal hi hmannak ding a um i, a tikcu a um. Cucu hitawkah zo si, zo hnenah Hallelujah, zo hnenah thangṭhatnak kan pe ding timi, cule ziang ruangah kan pe ding timi le, cule ziang tik caan ah kan pe ding, ziangmi hmangin kan pe ding, cule zo pawl in Hallelujah hi an ti ding timi hi mi Bible tawite ah hin a lang cihmi a si i, cumi te cu tuni ah hin zoh lohli kan tummi a si. Cumi ah khui hmun, a phi cu a tawi zawng bikin khui hmun khalah, ziang tik khalah, ziangkim ah, Hallelujah, praise the Lord. Ka dot sal ding i, khui hmun khalah, ziangkim ah, ziang tik caan khalah, praise the Lord, Pathian cu kan thangṭhat ding. Cumi cu hitawk i a in zirh duh bikmi a si. Salm hmuahhmuah i cemnennak a si i, Salm hi cabu ropi tak a si. Idaho i Pastor Douglas an kawhhran hming cu Christ Church an ti i, putarpi si thlang tu cu. Cucun kum 20 sung ka sermon a ti. Salm hi number pakhatnak sin ka sermon i kum 20 ka rei a ti. Cumi ahcun an ning lo lawlaw, an kawhhran kha a cak sinsin, a hrekkhat tla cu ruat uhla kum 20 cu a rei zet. Khitawk i, sorry, Salm pakhatnak a sermon lai i a suak suak pekte kha kum 20 ahcun in nupi pasal an rak nei thluh. Asinain kawhhran kha a cak sinsin i kan ṭhangphawk sinsin a ti. Cucu Salm cabu i hmual neihnak kha a lang zet i, Salm cabu hi hitin tla ka sim duh i, ka zoh, ka zoh i, ka duh deuhdeuh, ka duh deuhdeuh. Tuṭum ah tla kan zir i, ka fiang deuhdeuh, ka fiang deuhdeuh i, Old Testament, Thuthlung Hlun i thinlung cu Salm hi a rak si. Ziangahtile Moses i cabu hmuahhmuah kha tawk ah hin a rel thluh sal, a bikin Israel thuanthu kha tam zet hi tawk ah hin a rel sal. Israel khi Egypt ram ihsin an suak lawng hman si lo i, Babylon sal an tan suahnak pawl tiang khan in a cover thluh tikah hin, cu lawng hman si lo, Jesuh Khrih Sanṭha timi Messianic tampi a um, Davidic timi David kumkhua siangpahrang a sinak ding pawl a um, cule Abrahamic timi Abraham i thuthlung pawl kha a um thluh tikah cun A va ropi lawmlam ve Sam hi, duh a va nung lawmlam ve, Hallelujah cu a va si lawmlam ve ti hi thlarau in i theihter tikah hin lungawi za ngaingai a si. Amah lawngte hman dan le a hmun le cule zo pawl in tite lawngte cu theih a ṭulmi a si. Nan thei dah zo maw? Ka thei lo i, ka thei dah mi te ka lo sim ding i, mi i sim sawng mi kha si. Voikhat cu pakhat pa in rang a lei i, cumi a rang cu het, het, het ti le a tlan lo a ti. Cule, wo, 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 si lo le, kannih lamah cun taw, taw, taw kan ti maw? Caw lengmawng le cawl ding le taw an ti ṭheu hang e. Khami in a cawl lo ti si. Ani cu khami a neitu pa khan a leitu pa hnenah, "Kha na ralring ṭul, hi ka rang hi training ka pek lai ah, ka zirh lai ah, phundang deuh in ka zirh i, biblical in ka zirh i, Hallelujah ti le a tlan," a ti. Tlan ciamco a ti. Cule a cawl duh le kha, "Wo, wo, wo," a si lo le, "Taw, taw, taw," ti ṭul lo a ti. "Amen," ti le a cawl ding a ti. A va ṭha lo lo ve, cucu biblical rang nei tete. Tiin a lung um hui zet a ti. Cungai rang cu ṭhat tak i to i, ṭok, ṭok, to i, rang cu cak zet ngai, ṭha zet ngai, ka va lei fuh lawmlam ve ti. A cak dan kha a thei duh i cak deuh deuh in a mawng lamlam, a cuang, a to, a cak ngaingai si kha rang kha, a lung a hmui tuk i, cucu netabik ah a cak tuk lawmlam i, an khuatlang kham ah khan in a va thleng ti si. Cun hnuah cun, "E khai, kan khuat kham kan thleng sisi maw hi kan a ziat?" tin a ti. "Taw, taw, taw, taw," a ti, a cawl nawn lo ti si. Rang le cak sinsin, cucu kham i tlak ding, liam ding kha an si. "Taw, taw, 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 taw," a ti. "Wo, wo, wo, wo," a ti. A cawl duh nawn lo ti si. Cucun a mang suak lo li, "Aw, kha ka lei lai ah khan amen ti le cawl ti si kha," ti. "Amen," a ti, rang cu cawl tuk dih ti si. Cucun kham ah tla lo i, a lung a awi tuk i, "Hallelujah," a ti, rang cu a dawp ti si. Ka sim duhmi cu Hallelujah kha hmannak zawn i kan hmang lo ahcun in dawpnak ah tla cang ṭheu. Pathian thangṭhat ngah loin kan duhnak maw, phurnak maw, kanmah emotional tak i Pathian thangṭhatnak ah Hallelujah kan ti kha dawpnak sawn a rak si ṭheu. Thlarau ṭhanglian pitlinnak lamah in hruai lo i, kham i tlaknak ah tusan ah Hallelujah hmangin Satan in minung tampi a dawp thlater rero kan hmu. Cucu piangthar ah an ruat aw. Cucu Pathian thangṭhatnak ah, Pathian thangṭhat ngah ah tla an ruat aw i a rak si riai lo. Kha kha hman dan te kha le ziang ruangah, ziang tikah ti vek te kha kan thei a ṭul mi a si. Hitawkah zo kan thangṭhat ding timi hi hmaisa bik ah zoh sehla, cucu hitawkah kan hmu cihmi cu Jehovah thangṭhat uh, hihi anmah original ahcun Jehovah ti kha cu KJV, King James in Jehovah tiin a let ruangah Mirang le tu himi Chin Standard khal in a thlunmi si awm tak si ding i, Yahweh ti kha a si i, hitawkah Yahweh lawng kha thangṭhat uh. Hallelujah timi cu in sim rero zo i kan sia le pawl in, cumi cu Hallelujah timi cu praise, thangṭhat uh ti kha si ko. Praise, cule Yah timi kha cu Yahweh kha an lami si i, Yahweh cu thangṭhat uh. Amah lawng cu Pathian a si. Hallelujah kan ti ve tein khi kan thlarau in, kan mitthlam in, kan nunnak in a lang ṭulmi cu a thianghlim bikmi, vancungmi pawl in a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ti a sun a zan an rak thangṭhat reromi vancung i Yahweh Pathian pakhat a um sun kha lang hrimhrim dingmi a si. Curuangah cu lawng kha Hallelujah, Pathian amah lawng Yahweh cu thangṭhat uh tinak a si i, himi Salm a kharnak pawl, Salm 146 ihsin kan zoh a si le, cuti thlir in a thok ding i, a tawpnak ah praise the Lord, a thoknak ah praise the Lord, a tawpnak ah praise the Lord, praise the Lord. Cutiin 146 ihsin hitawk tu i kan zohmi 150 tiang hi Hallelujah in a thok i Hallelujah in a tawp ti kha kan hmu thei. Bible ah Hallelujah hi vei 307 a um ding a ti. Commentary pakhat ka siarmi ah. Cumi ahcun tu himi Sam kan siarmi cang 6 te ah lawngah hin vei 13 a tel a si. Curuangah himi Sam 150 cu Sam cabu ih kharnak, tuṭum ih kan thupi The Lord Reign, Pathian cu a uk, Pathian in a uk a si, Pathian cu uktu cungnung bik a si timi ih Hallelujah. Curuangah hrekkhat tla cun Sam cabu hi Hallelujah a si an ti. Ziangahtile bung 1, bung 5 um kan thei ih, kan sim le a tam tuk ding ruah. Bung 5, bung 1nak a cem, bu 1, sorry, bung si loin bu 1nak a cem ve ten Hallelujah in a tawp ringring. Cule Lamentation timi ṭahhla pawl khalah hin a tawpnak ahcun Pathian thangṭhatnak in an tawp thotho, mitthli tla cing khalin Pathian an thangṭhat thotho. Curuangah Sam ih muril cu Hallelujah, praise the Lord, Pathian cu thangṭhat in um seh ti kha a si tiin kan ti theimi a si. Curuangah unau le nu, tuni ah ziang si kan biak? Hallelujah kan ti tikah ziangmi a lang? Hallelujah kan ti ve tein ziang feeling kan nei? Unau le nu, Thlarau Thianghlim ih ṭazik khenmi, kan thlarau rori ah Thlarau Thianghlim cencilmi kan si ahcun Hallelujah kan ti ve tein vancung ih ummi Abba, ka Pa timi khi a lang hrimhrimmi a si. Cucu Rom 8 khalah kan thlarau rori in Pathian cu Abba tiin a komi a si. Curuangah Hallelujah timi hi a rak sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak zo tu, curuangah tla cu si kei cu leilung tlun hmuahhmuah in Kawlram khalah Hallelujah an ti, USA khalah Hallelujah an ti, China ram va feh sehla Hallelujah um thotho ding an thei ding. Israel, Jerusalem feh sehla an thei sinsin ding. Khuitawk hmun khalah Hallelujah. Cumi cu kan theih lo lai tiah Pathian in leilung tlun hi a rak uk ringring ko. The Lord reign. Hallelujah. Kan ti thluh theinak a si. Cu pakhat te langter sehla, Daniel ih rualpi le pawl, Shadrach, Meshach, Abednego le pawl tla kha himi nun si an rak nei. Babylon uknak tangah an rak um. Cumi tang khalah hin thil dang an buaipi lo ih, Hallelujah, Pathian lawng kan bia ding. Aw, himi milim hmaiah cun, aw, siangpahrang pa, na tuahmi sui milim khal kan bia thei lo, kan bia lo ding, a dikmi a si lo. Kannih cu Pathian lawng kan bia thei. Pathian hmai lawngah hin kan bawk khup ding ih Pathian lawng hi kan cawimawi ding. Cucu tusan khalah zumtu pawl ih kan nun ding hrimhrim a si. Thil dang a um lo. Biak ding, cawimawi ding dang kan nei lo. Thangṭhat ding dang kan nei lo. Pathian amah lawng hi kan thangṭhat ding um sun a si. Cumi cu Sam in tui kan zohmi hin a rel ih, ruat uhla, Hallelujah kan ti ih malsawm kan ton lo caan, kan dam lo caan a tam zet. Hitawk ah tla a si ko. Cuti a va sim han ah, maw siangpahrang, kan renmi kan Pathian cun a alhmi meirawt titnak meilipi sung khalin in run suak thei ih, na kut sung ihsin khalin in run suak thei, in run suak lo khal sehla kan bia thei lo a si. Cucu zumtu nun taktak a si. Kan tlasia caan, kan lung a awi lo caan, kan dam lo caan, kan mitthli a tla caan khalah Hallelujah kan ti thei thotho, zumtu diktak cu. Ziangahtile kan nun ihsin a fiang zetmi cu thil dang, hivek mitthli tlaknak pawl, hivek buainak pawl, asilole duhhamnak a phunphun pawl in kan nun hi in tokban nawn lo ih Hallelujah nun taktak ah in hruai. Cucu thangṭhatnak nun taktak a si. Curuangah zo kan thangṭhat ding ti a si le sumpai kan thangṭhat ding a si lo. Cule duhhamnak pawl, leilung tlun thil, nei le siah pawl, inn le lo pawl ah Hallelujah pek tlak pakhat hman a um lo. Tusan ahcun minung tampi cumi ah hin Satan in a khum ih, leilung tlun thil ta rori khawm caan khal um thei hlah, Bible siar caan khal um thei hlah, thlacam caan khal um thei hlah. Cumi cu ziang a si ti le Hallelujah Satan a si. Hallelujah devil a si. Hallelujah devil a si. Kannih cu Yahweh lawng, Hallelujah, Hallelujah kan ti ding a si. Tuni ah minung hi zat Pathian kan thangṭhat khawm a va sunglawi ve. Pathian vanlam i theihpimi a si. Cu cia cu Hallelujah a si. A hloral reromi, a cem cuahco reromi thil ah hin dawi ding, buaipi ding tlak a um lo, buaipi ding tlak cu amah Yahweh lawng a si. Cule amah khal in a rel i Isaiah 42 a fate 8nak ah, "Ka ropitnak cu midang ka pe lo ding. Thangṭhatmi ka sinak khal sercop milim pawl hnenah ka pe fawn lo ding," a ti. Curuangah hin thil dang kan pe ve ten, thil dang kha kan biak ve ten, thil dang kha kan thangṭhat ve ten, thil dang kha thupi kan ret ve ten, Pathian a lungawi lo. Ziangahtile a sunloihnak cu zohman a share lo, zohman a pe lo tikah amah lawng hi kan bia ding umsun a si. Tunia leilung tlun a ropmi le a sia zetmi, corrupt zetmi ah kan um tikah hin Pathian biak ngah hi a har zet. Cule kan bia rero cing khalin Pathian thinlung thlarau rori in Pathian kha biak ngahnak taktak khal hi a mal aw vivo zet. Cucu kan hmuh reromi a si. Satan le leilung tlun a Christian lala khal tisa rori, dawi tisa rori thupi tiar kan tam tuk. Curuang hi riahsia um zat a si. Hrekkhat tla cu Satan rori kan thangṭhat. Cule Satanic rori hman kan pung sinsin. Cule Satan kan bia kherkher lo hmanah kan nuntu ziaza ihsin Satan thangṭhat rero hi nitin hmuh ding a tam zet. Si lo maw? Kan hmu ringring. Tuni khalah hi hotel ah thil mak zet a thleng i kan riaknak hotel kha ṭha zet a ṭha lo tinak si lo, kan lung a awi tuk. Nan khami ah tlangval pathum, tleirawl pathum an rak lut i mi kha lungto in an rak deng vivo cu maw? Cule lungto an nei nawn lo hnuah khan ice kha, hotel i ice kha an la i cu thawn mi an deng. Kei khat ṭhat thumnak ah ka riak i, hi siathaw hmu kha an deng cu lungto hi tia thawn, hi tia rori si ngah sehla cu a khawm thei lo men ding. Tuzan hi kan buai nasa ding, khawm hman kan piat ṭul men ding. Nazi 3 hrawng kiangkap, 3 le khui kiangkap hrawng kha si. Cumi ah hotel an rak vak i an hmuhhmuh kha an rak hnaihnawk cu. Cu palik tla an ko i lungto tla kha khimi front desk ah kan va pe, hi hi a khawt an ti, an zoh cen cu pitar nu te tla kha vurh thawn, vurh thlang thawn in rak deng a ti, a tangte rak to pitar te, ka sim duhmi cu kha kha Satan an thangṭhat si. Suak sual, suak rongbawl, thil dang a dik be a um lo lo mi hotel i cawl, hotel i um men, hi siathaw hmu tla cu, hi nan cawm ṭha tuk i week ka show ding a ti, gym ah tla tum, a tum kha si cu maw? Cu keimah hman phur lo cingten gym tlan ding i feh tak lai in run deng cu ka paih nawn lo rori, ka tlan lo phah rori a ti. Ka sim duhmi cu kha ve kha Satan thangṭhatnak a si. Leilung tlun ah hin Satan an thangṭhat rih lo. Cumi lai ah nang tel in Jehovah cu thangṭhat um seh na ti lo ding maw? Hallelujah kan ti lo ding maw? Cucu unau le nu kannih, Pathian thutak fale pawl i kan ti dingmi si. Cu khui tawk ah, hi tawk ah khuinak in kan thangṭhat ding pahnihnak ah. Cumi cu a fate pahnihnak ah in hmuh i ka siar hlan tiah hi ka keng i ka hmang ding kei cu sia lal kha a tum nawnpi a nei ve i zan tin cu zo i a tlut rero ṭheu i voikhat hman a hmang ka hmu lo cu. A tlung thiang. Kei hi cu hmang, a mit kha ṭha deuh si ding. Si lo le ziang tin maw a ti thei si ding i kei cu hi hman ka ṭul. Mizo pawl in tarmit an ti, ka duh lo nasa. Tarmit ti khi cu putar deuh vek ah ka cang i maw? Kha, hi tawk ah khuinak in kan thangṭhat ding. Pathian thangṭhat uh, a tlolak nasa tak ah amah thangṭhat uh. Tawk ah tlolak nasa tak ti kan hmu. A tlun ahcun a hmun thianghlim, Jehovah thangṭhat uh, a hmun thianghlim ah a ti, a hmun thianghlim sanctuary a ti ding Mirang ahcun, Pathian thangṭhat uh, a tlolak nasa tak ah thangṭhat uh. Hi tawk ah a hmun thianghlim le tlolak nasa tak ti a si. Hihi, Pathian thuthiam pawl nasa tak i an el awkmi si. Sanctuary timi kha van sanctuary, Pathian i umnak vanram rori a si titu an um i a si lo. Himi cu Zion Temple a si lo le tusan ahcun in himi thangṭhat uh ti kha kan hmu i, van temple a va si hmanah, lei temple a si hmanah Pathian kha kan thangṭhat. Cule lei temple, leilung ihsin thangṭhat theih a sinak cu a tangah kan zoh vivo si le, tupaki ti vek, cawngcing ti vek, khuangte ti vek pawl hrinei in Pathian thangṭhat uh timi pawl kha kan hmu lala tikah cun himi sanctuary hi tu leilung tlun i kan um sung khalah hin lak theih cu a si ko lo ding maw tiin keimah te cun ka pom dan a si i, curuangah ziang khal siseh, van ah Pathian cu thangṭhat ding kan si i, leilung khalah cun thangṭhat thei tuk thotho cu kan si. Vancung Pathian an thangṭhat dan kha Baibal ah tampi a lang i, cumi lakah pakhatte a lang le a lar zetmi cu Isaiah a tumpi 6 a fate 2 ihsin 4 ah khan kan hmumi a si. Cumi ah vancungmi pawl in Pathian an thangṭhat i, vancungmi pawl cu thlaruk an nei i, thlahnih in an mit an hup, thlahnih in an tanglam kha an hup, an ningzahnak ti zawng khal in an la ṭheu. Cun thlahnih a tangmi in Pathian kha an thangṭhat i, a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim tiin ralkap rual pawl i Jehovah cu leilung pumpi cu a ropitnak in a khat, tiah an ti. Cule an au, a autu i au thawm ruangah sangka biang pawl an hnin ṭheh i inn cu meikhu in a khat ṭheh ti kha kan hmu thei. Curuangah kan Pathian hi nangmah le keimah kan thangṭhat lo khal le vancungmi a tor, a tor, a tor, a thawng, a thawng in an rak thangṭhat rero thotho ti kha theih thei a si. Kan thangṭhat ngah ve timi cu kanmah hi malsawm kan sinak sawn le Pathian, ziang ka ti ding, Pathian i milai a tuahnak a dik ve i kan ding theinak kan si, malsawm taktak sawn hi a si i kan bia lo khal le hitawk ah vancungmi pawl in nasa takin an bia ve, an bia ringring ti kha kan hmumi a si i, curuangah Pathian cu a hmun thianghlim ah hin bia ding kan si. Cumi ahcun van temple, cule lei temple ti sehla, hi nan taksa rori hi Pathian i biakbuk a si tiin Bible hmun tampi ah kan hmu i, zumtu kan si hnu cun in hi kan taksa hi Pathian temple a si. Jesuh Khrih khal in khami Jerusalem i temple kha a kawk i, hihi lung pakhat tlunah pakhat a thuah lo caan a thleng ding a timi thu an sut ṭum ah, ṭhiat uhla ni thum hnuah ka sak leh ding a timi kha amah in temple a zumtu pawl kha a din ding timi kha a sim duhmi a si ruangah himi kan taksa rori hi Pathian i temple sanctuary ah tel i cumi cun Pathian kan thangṭhat thei ringring a si. Unau, Pathian na thangṭhat maw? Pathian thangṭhat hi thaw na ti maw? Hallelujah hi a thaw maw na hrangah? Cucu hitawk ah Pathian cu a hmun thianghlim ah kannih in himi taksa Thlarau Thianghlim cencilnak zarah Pathian hi diriam takin ka Pa kan ti ve a si. A va thaw ve ka Pa ti te lawng hman in thlacam hi maw? Voikhat voihnih ah kan buai tuk, kan dam lo, kan bei a dong caan ah hin thla kan cam thei lo. Asinain kan thlarau in ai le hrum in Abba timi, ka Pa timi kan komi ah hin thluasuah nasa tuk a um a si. Cucu thangṭhatnak taktak zumtu kan taksa hi Thlarau Thianghlim temple a cannak zarah Pathian kan thangṭhat theinak a si. Cule a tlolakpi ah a ti tikah cun hi khal hi Genesis pakhatnak ah khan kan hmu i Pathian in hmaisa bik ah lei le van a sersiam timi a tangah khan leilung cu pianhmang nei lo le a lawngpi a si i thim cu tipi thuk zet van dap parah a um. Cule tipi van dap parah Pathian thlarau a cangvai ti kha kan hmu. Himi van dappi, silole tlolakpi a ti tikah, khimi cun Ellen Rose timi Sam ah cun an uar zetmi si i, cumi pa cun himi tlolakpi cu leilung a si ko a relmi, leilung tlun i minung pawl, annih Judah pawl, Jew pawl i concept ah hin tlolakpi ti ve te cun in Pathian umnak khi van arsi pawl tlun Pathian umnak kha a kawk lo i tlolakpi ti ve te in van tlolakpi tiah cun in himi kanmah kan umnak pawl hi Jew pawl cun tlolakpi tiin a hrilhfiah i cucu pomtlak zet a sin ka thei i curuah unau le nu a rel duh bikmi cu ziang a si ti le Pathian cu van khalah kan thangṭhat thei, lei khalah kan thangṭhat thei. A rel duh ve betmi cu khuitawk hmun khalin Pathian kan thangṭhat thei. Tuah biakinn ihsin kan thangṭhat. Kan tlung ding i inn ihsin khal Pathian kan thangṭhat thei. Hallelujah kan ti thei. Zumtu kan si taktak ahcun khuitawk hmun khal ihsin ziang tik caan khalah Hallelujah a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Cu khal cu Hallelujah thotho a si. Khami kha a rel, biakinn ah, inn ah, hnaṭuannak ah, khuitawk hmun khalah Yahweh cu kan thangṭhat thei ding. Hihi Pathian zaangfahnak in Hebrew malte ka zir ngah ve, Hebrew 1 le 2. Cumi ah Yahweh thu kha in rak zirh i ka lung a lut tuk. Ka duh tuk, kan Pathian thianghlimnak le a duhdawtnak le a ropit zia le uktu, sovereign, ziang hmuahhmuah op thluhtu a si zia kha ka fiang tuk tikah zan hnupi ah thla ka sak, ka sak, ka sak i Pathian in mi hla, mi phuahmi thawn ka sak, ka sak i Pathian in i pawl tuk i ka lungmuril rori suak thangṭhatnak hla kha sak ka duh, yin Kawl ṭong sang yin ruin phit kha. Cumi rori in Pathian ka thangṭhat duh tikah a ka ngan ding himi Yahweh cu ka ti. Ka ngan i hla pakhat te ah a suak i sersiam hmuahhmuah tla timi kha, Yahweh cu thangṭhat uh, thianghlim, thianghlim, thianghlim Yahweh cu thangṭhat timi hla Farmen pa le a sakmi te kha ka rak phuahnak san a si. Cucu Yahweh timi ṭongkam te khi a rak thuk tuk. Hallelujah timi Yahweh an lakmi. Cumi cu hi tawk hmun ah hin khui hmun khalah cumi Yahweh hi kan sal thei. Israel pawl cun in an rak ṭihzah tuk tikah an sal ngam lomi Pathian hming a si. Curuangah Adonia an ti, Bawipa, Lord tin tan an ti maw kan, an let i Yahweh kha a thianghlim tuk, a ropi tukmi Pathian an si tik, an ka ihsin suak ding tlak an ruat lo. Himi Bible an ngan lai khalah Yahweh timi zawn tinten an rel dan a dik a si ahcun in Yahweh timi ngan ding tinten khan tak an va khol ta i thuamhnaw thar an hrui i, cule ballpen ti tla kha a thar rori, a thar rori kha an hmang i Yahweh ti kha an ngan ti si. Cu Yahweh cu a tam zet cu Bible, Old Testament cumi tinten kha tak an khol ta, tikpuan an tleng ta, cati ngannak ballpen a thar rori an hmang. Cutluk rori Pathian kha tu ni ahcun nangin biakinn ah, inn ah, na hnaṭuannak ah Hallelujah na ti thei, na thangṭhat thei ringring a si. Cumi kha hitawkah khuitawk hmun ihsin kan thangṭhat ding, a khuitawk hmun khalin nasa takin Pathian cu a nasa tuk ruangah leideng vandeng tiangin thangṭhat in um ko seh ti kha kan hmu thei. Cule ziang ruangah kan thangṭhat ding? Ziang ruangah kan thangṭhat ding timi cu a fate pahnihnak ah a thilti nasat pawl ruangah amah thangṭhat uh, a nasat hleicenak zulin amah thangṭhat uh ti kha kan hmu. Hitawkah a thilti ti tikah cun sersiammi hmuahhmuah, general revelation an ti ṭheu, cule general grace tla an ti, sersiammi hmuahhmuah kan hmuhmi, kan hmuh theimi, hmuh thei lomi a zate tuahtu hi kan Pathian a si ruangah thangṭhat tlak hrimhrim a si. Salm 19 ah cun in tlolakpi in Bawipa i ropit zia hi an than ti kha kan hmu. Curuangah ziang hmuahhmuah tuahtu hi thangṭhat tlak hrimhrim a si. Thangṭhat loin kan um thei lo. Ziangahtile a thilti pawl hi a nasa tuk. Van khin Pathian ropitnak an than, cule vanrang kulpi in a kutsuak an langter. Zing nitin thu a sim i zantin theihnak a phuang lang ti kha kan hmu thei a si. Unau le nu ruan hnik uh, hi kan taksa hi, hi kan i kai tlai ka tum lo hi, ka nau hi a tum tuk hi. A buai, kan ding tlang hi cu a buai thlak lamlam ṭheu hi. Unau hi tluk lawm lam thlai awk te aw ka ti ṭheu hi. Asinain ka fa tum lem lo nain ka kim ve ko. I, himi ah hin, Hi in hmu i tawk ah ka sam i sin, ka hi tawk ah ka ke tiang ah hin thil cell hi trillion 30 a um. Doctor pawl in an zoh tikah hi kan taksa pawl hi peh aw cop thlir za kho. Hi kan ruh tete ti kan ti thei tlai peh aw cop men si. Hi joint kan ti maw, joint aw thluh men. Hi kan ti tla hi kan vun tla hi parin pauh thluh si. Tak khol lo la nam mai kan taksa hi. Ni thum ni li la kan nam mi hi a sung i sin a khu a suak thei lo, parin pauh a khar tikah kha kan rim kha a thaw nawn lo. Curuangah hi tla hi a pauh thlir a si, tak khol kan ṭul. Cule exercise maw kan tuah lo le kha, thlan a suak lo le kha, kan hriselnak a ṭha lo. Cun kan sunglam i thisen luang, tidai luang bangin a luang rero cu thisen hi. Khami pawl kha exercise kan tuah lo le kha, thi a khal i kan ti men ding, khami kha damlonak a phunphun, taksa natnak a phunphun, luna ti vek tiangin maw a suaknak kha a si. Cucu ruah duh la Pathian nih himi minung pakhat hi tawk i in sersiammi lawng hmanh hi a ropi tuk a si. Kan hmel a dang aw thluh tla hi a ropi lawlaw. Keimah vek kha an um dah lo a hlan khalah. Lehhnu kum ziang maw a thawng thiang lo hrih lo a si le a thawng a um ding khalah Thian Awi Sang a hmel hi lawng pakhat a um. Cucu kan Pathian i kut nih thil a tih thei zia thangṭhat tlak hrimhrim a si. Hallelujah! Cucu hi tawk hmun ah hin a thil ti nasa tak pawl ruangah Yahweh cu thangṭhat uh. Cu lawng hman si loin special revelation an ti so le special grace maw kan ti ding i, cumi ahcun in unau le nu hell feh ding rori kha a fapa neihsun in pe in tlansalmi cu thangṭhat tlak tuk a si. Tlannak in tuahsak, the work of redemption. Cumi cu unau le nu a zaangfahnak ruangah Pathian cu thangṭhat tlak tuk a si. In zaangfah lo sehla zohman nung tlak kan um lo, zohman ding tlak khal kan um lo. A zaangfahnak liauliau ruangah rundam kan si. Cumi a zaangfahnak pakhat lawng theifiang hmanh ah hin sun zan in Pathian cu hallelujah ti rero tlak a si. Cule a duhdawtnak pawl, a thianghlimnak pawl in tam tuk rel ding a um. Zingtin a thar a ti bet lai cu maw, a lainatnak zingtin a thar a tlolh dah lo. Unau le nu, tu nia Pathian hmaiah thil tihsual kan nei pang maw? Asilole Pathian thawn in kan, ziang ka ti ding, pawlkom awknak a siatsuah thluh zo, kan lung a leng tuk, kan re a thei tuk, kan nun a nuam lo tuk pang maw? Pathian in zaangfahnak in tu nia a lo daw i, zingtin a zaangfahnak thar a lo coter ringring. Sual sirnak ding le a hnen i kirsalnak ding i zingtin a tharter ringring a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Cucu tu nia na cohlang lo ding maw? Unau, Pathian zaangfahnak hi kan pem deuhdeuh le Pathian kan thangṭhat deuhdeuh. Cule Pathian zaangfahnak kan pem deuhdeuh le kan santlai lonak, kan ṭawnṭainak pawl hi a lang deuhdeuh i kan hngal thei lo deuhdeuh a si. Curuangah duh aw deuh, hngal deuh pawl hi hngalnak hrimhrim hi a um nawn lo i, hallelujah kan ti a si. Cucu hi tawk hmun ah a thil ti nasa tuk ruangah hin Pathian cu thangṭhat uh a ti. Cule ziangmi pawl in kan thangṭhat ding timi te kha panga le pathum ihsin panga lakah a lang i, hi tawkah instrument, musical instrument tum theimi pariat a lang. Cucu ka siar zut zo hnik ding, tupaki, cawngcing, ṭingṭang, khuangte, hrinei, phirivau, darsumsel khawng, pha in amah thangṭhat uh ti kha a si. Cucu instrument anmah lai i an hmangmi tam zet kha a run langter i, cumi ah a betmi te cu a fate pali ah lam in amah thangṭhat uh ti kha kan hmuhmi a si. Cucu tu san ah cun in hi pawl hi kan hmang nawn lo i, drum pawl a tel ding, keyboard pawl a tel ding, music pawl a tel ding, hi pawl hi sual cu a si lo. Amah lawngte kan hmang sual ṭheu ruangah khan thil ralrin ṭul ah a cangmi si. Hi tawk hmun ihsin cumi pawl cu anmah san lai i tum theimi pawl in Pathian an thangṭhat ti kha kan hmu i, cu lawng hman si loin lam. Sialal le tang in mizan ah tawite a rel i, Jew pawl Pathian an thangṭhat ah hin an emotion lawlaw. An phur kanmah vek men si lo, an ti, an phur khi, an lung a awi tuk Pathian an thangṭhat khi. Ziangah ti si le, the presence of God timi Pathian pawlkomnak, Pathian miathmau ro, Pathian hmai rori an thleng ngah tikah an celh lo i an phur ringring a si. Unau le nu, za khal hi beng deuh, lam khal hi lam deuh. Cucu Pathian thangṭhatnak taktak a si, lam phah in a ti. Curuang i, ziang ka ti ding, music veten lam ringring ding tinak cu a si cuang lo. The presence of God, Pathian i in pawlnak taktak a thleng ahcun in kan lam a si. Hi ka nau Siathuah Zathil hi a um i, Pathian sunglawinak dingah teti khan sehla. Delhi lai ah hin thizikin a na, a nung ding hman kan rak zum lo i, UN pawl in, ziang ka ti ding, sorry, Laimi pawl in UN ngahnak dingah amah hi piahta i an hmangmi si. Kan harsa tuk hi tawk ah tla dam lo hi vek kan um ti kha UN pawl in an rak zoh i, minung tampi amah ruangah UN an ngah phah ti si. A thizik rori cu ka nu le ka pa tla Kawlram ihsin an so i, a nung ding kan zum lo ruangah si. Tikhan a um ai, Pathian zaangfahnak in a dam sal. Malte a dam i, a ka khawm thei sal a ti. Cule ka khawm thei sal hnuah khan a cam khat in ka ṭhawng sial a suak lai tawk ah dangna thyroid ka nei bet lala tikah cun ka bei a dong tuk a ti. Cucu thyroid khal in laksak in operation in tuah cun ka taksa le dam lo, ka hngawng tiang hi tawk tiang operation ka si tikah cun ka bei a dong tuk. Mah lawngte voikhat cu ka nuam deuh ruangah biakinn ka thleng a ti. Ka aw suak lo. Asinain Pathian in i pawl i aw biakinn thleng theinak, Pathian in in pe sal, damnak in pe sal ti ka nunnak ah Pathian pawlkomnak ka co sal tikah ka lung a awi tuk i ka aw suak lo cingin Pathian ka thangṭhat a ti. A ziang vekin a suak. A na tak cingin a suak. Nan ka aw a suak lo tikah cun ka kut tel suak seh ka ti, zap na, kut na pin ka beng a ti. Pathian ka thangṭhat, ka hi tawk ka dang a na tikah a suak thei lo ka kut tel in a ti. Cumi cia cu hi tawk i a relmi si. Awn thei hmuahhmuah thawn Pathian kan thangṭhat dingmi a si. A hrekkhat kut beng in himi ruangah si kai khal hi, Siathuah Zathil ruangah tuni tiang a si ngai ka nun i a teti khannak kha ka nun i cia tuk i khawm tinten a cang thei le cu Pathian ṭihzahnak, Pathian thangṭhatnak ka kut ka beng ve. Cucu hallelujah taktak a si. Unau le nu, hi tawk hi BBC kawhhran pawl za beng deuh hnik uh. Lam ve deuh hnik uh. Lam ti ruang i, sunglam i Thlarau Thianghlim hnaṭuannak um lo pi lam han sawng kha cu Pathian nih a hua tuk lala fawn. Amah lawngte Thlarau Thianghlim i a lo pawlkommi, na kut na bengmi cu nasa tuk i Pathian thangṭhatnak a si. Pathian in a lo pawl ruang i Pathian ṭhatnak, a lo tlannak, a thilti pawl a nasa tukmi a lo hmuhnak ruang i na lammi cu vancung tiang i theihbanmi lamnak a si. Kan Pathian hming thangṭhat um ko seh. Cucu Pathian biaknak taktak a si. Curuangah himi instrument pariat siseh, lam siseh, a rel duhmi cu ziang thil hmuah, ziang kan neimi hmuahhmuah thawn Pathian kan thangṭhat thei. Hrekkhat in kan ti thei tawk ciar in Pathian kan thangṭhat thei ti kha a langternak a si. Cucu zo pawl in an thangṭhat ti si le a netabiknak bung, netabiknak cang 6nak te kha, thaw nei hmuahhmuah in Jehovah thangṭhat hai seh, Jehovah thangṭhat hai seh. Hi tawkah thaw nei hmuahhmuah a ti tikah cun nunnak nei hmuahhmuah. Hi tla hi thubuai zet a si, kan government cawk nawn lo ding i anmah ṭong i a rami himi ruangah thlarau, minung in thlarau kan nei, nei lo ti buainak khal hi a tel cih thei, a tel ṭheumi a si i, himi thaw nei hmuahhmuah timi, nesama timi sawn a si, rau timi si loin, nesama timi cu thaw. Genesis bung 2:7 i minung a sersiam ṭum i a hnarkua sungah nunnak a pe timi kha, thaw a pe timi kha, khami cia ṭongkam thawn a bangmi a si tikah nunnak nei hmuahhmuah in Pathian thangṭhat seh. Khatlam zong ahcun piangthar hmuahhmuah, silole kawhhran in Pathian thangṭhat seh. Pathian nei lo pi cu Pathian kan thangṭhat thei lo pi. Pathian thawn kan cat lak zo tikah cun in ziangti zawng khal in Pathian kha kan pawh thei lo. Curuangah John 4 ah cun in zokhal a biatu cun thlarau le thutak in bia seh a ti. Hitawkah thaw nei hmuahhmuah a ti kherkher mi cu zumtu cun Pathian hi hallelujah tengteng ding a si. Pathian kan thangṭhat tengteng ding a si. Moody Bible Institute in Mexico ah Chol timi, CHOL, Chol timi hnam pawl hnenah missionary an thlah i an missionary hming cu John Beckman a si. Cumi in cabu a ngan i a tonmi pawl, cumi i thin a khoih zetmi cu, cumi Chol miphun pawl cu a ti. Pathian an thei lo lawng hman si loin thla an sak lo lawlaw ti. Laimi cu khuate sam, khuate thlan ti vek maw yang ha. Kanmah Lai thla tete tla kan rak nei khuang te thawn. Annih cu cuvek tla an nei lo ti. A sak hrimhrim a um lo ti cu an mak ve tak si ti. Piangtharnak thuthang ṭha kan simi kum 25 hnuah cun minung 12,000 in Jesuh Khrih cu rundamtu ah an pom i cutiin thla an sak thiam lo ruangah hi pawl hi ziangtin kan hruai ding kan ti, thla kan zir. Thla nei lo cu cutin thla kan zir i an lung a awi tuk. Thla pi le pu ihsin thla rori thei lo, thla sak dah lo rori kha Jesuh an thei ngah ruangah thla kha an thei i music te thawn, guitar te thawn thla kan sakpi i Pathian an thangṭhat cu an mitthli a tla ringring. Thla an sak tinten, "Oh, hallelujah, Pathian in rundamtu, in tlantu," tiin. The reason they sing is because now they have a reason to sing. A san nei tukin thla an sak. Unau le nu, cucu zumtu pawl in nun taktak a si. Kannih cu nu le pa ihsin Christian kan rak si tikah biakinn khawm ding, hlasak ding kan thei. A dan vekin kan rak sak tikah Pathian thangṭhatnak taktak hi kan rak coban ṭheu lo. Annih cun an thla tampi hman an thiam lo men thei, asinain thla an sak tinten reasonable, a san um tukin an thei tikah an hlasak hi a thaw tuk ti a si. Unau le nu, cucu kannih khalin tu ni ah kan la ve ṭulmi thotho cu a si. Thla kan sak tikah tu ihsin san nei zetin sak thlang uh si. Ziangahtile a thianghlimmi Pathian kan thangṭhatmi a si. Ziangahtile in tlantu Pathian kan thangṭhat ringringmi a si. Kan hlasak hi san nei seh. San nei lomi si hlah seh. Curuangah thla kan sak ding tinten, hi kan hruai ding tinten, thla kan hril ding tinten, Bawipa a san um seh. A dik ve um seh. Himi kan hlasakmi in, tiin Pathian lam thangṭhat duhnak thawn kan hoi asile, kan hlasak khal hi a dang hrimhrim ding. Hi pawl cu, Chol miphun pawl cu Pathian thla an sak hi, an hlasaknak hi a dik ve um tukin an thei a ti. Cu unau le nu, Pathian hi thangṭhat uh si. Ziang ruangah tile, amah lawng hi Pathian umsun a si, amah lawng hi Pathian thangṭhat tlak a si. Malsawm duh ruang i thangṭhat men si loin a sinak cekci ruangah hin Pathian cu kan thangṭhat hrimhrim ding a si. Kan zatlak caan ah buainak kan tong caan khal hin Pathian kan thangṭhat thei thotho. Sunhlu kan ei a si le ziangtin a um. Sunhlu kan ei i le kan hitawk i kan taste, kan thil a yata kan khan sa mi kan thawt theinak pawl hi a danglam thlu i, Lai sunhlu te kan ei ṭheh ve ten ti kan ding cun a thlum kuak a thaw zet khi mi khi tuah thei khal a si lo ding. A chu i company pawl khan tuah thiam lo ding ka ti kha. Pathian hi thil tuah pakhat si. Ka sim duhmi cu unau le nu, sunhlu kan ei hnu tidai cu a thlum ten a lut vekin Jesuh kan thei ngah taktak, Pathian i ṭhatnak taktak kan thei ngah ahcun harsatnak pawl khal in kan nun hi in neh lo i harsatnak pawl lakah hin thlum takin hallelujah kan ti thei thotho a si. Cumi cu zumtu nun taktak. Minung tampi lak khalah kan thangṭhat thei. Minung malte khalin hallelujah thotho a si. Ziangahtile Thlarau Thianghlim cencilhnak zarah Pathian hi nasa zet i pawlkom theinak kan nei a si. Khuitawk hmun tuni kan zir ngahmi te cu Saam 151, a siarnak 1 le 2 ah khuitawk hmun khal in Pathian kan thangṭhat thei. Biakinn ah corporate worship in fialmi a si. Khawmnak hi bansan hrimhrim hlah uh. Corporate worship in Pathian kan thangṭhat thei. Khui hmun khalah ti tikah inn khalah kan thangṭhat ding. Family te Pathian thangṭhat lai a nuam tukmi si. Zarhkhat voikhat tel hi tuah tum uh si. Kan innsang a danglam thluh ding, nupa pawl kawmawknak, fale nun zirhnak a danglam thluh ding. Inn ah in devotion, hlate sak tlang, Bible te zir tlang, hla cam tlang tluk i thluasuah innsang hi a um lo. Cucu hallelujah a si. Curuangah biakinn ah, inn ah, hnaṭuannak khalah Pathian kan thangṭhat rero thei si. Saam hla le thlarau lam hla pawl hla seh in a ti. Efesa 4 sungah cun Kolose ah tla cu thotho a ngan i, cumi, aw, Bawipa cu a ṭha ti, thinlung te hla seh phah i, thangṭhat phah i, hnaṭuannak cu ziang tlukin a ropi. Cucu zumtu nun taktak. Leilung tlunah hin vancung i um Pathian thianghlim thangṭhat rero theinak kan nei. Cule 3 ihsin 5 ahcun instrument pawl tampi a rel. Cumi cu a rel duhmi cu ziang hmuahhmuah khalin Pathian kan thangṭhat thei. Kutbeng khalin, lam khalin, music tel khalin, tel lo khalin, ziang khuitawk hmun khalah hin Pathian hi kan thangṭhat ringring thei. Paruknak ahcun thaw nei hmuahhmuah in Pathian cu thangṭhat seh. Zumtu cun Pathian thangṭhat rero ding hi kan hna poimawh bik le kan malsawm donnak bik a si. Thuthang ṭha kan simmi kan zate tlunah, "Praise the Lord and praise the Lord. Hallelujah and hallelujah." Nan zate tlunah Bawipa thluasuah lo pe hram seh.